Helo, Liam, dwi un o hebwyr BBC Cymru ac yn gynfyfyriwr adran Gymraeg ym Mhrifysgol Bangor. Mae gradd yn y Gymraeg yn cynnig gymaint o gyfleoedd ac yn cynnig llwybr gyrfa i gymaint o feysydd gwahanol. Mae radd yn dysgu chi sut i ymchwilio, sut i ysgrifennu, sut i fynegu eich hun yn glir ac yn sicr heb y sgiliau hynny, swn i heb gyrraedd lle dwi ar hyn o bryd. Yn academaidd ac yn ddiwylliannol, mi wnaeth y cwrs roi gymaint o gyfleoedd i mi. Mae'r posibiliadau yn ddiben draw.